Адырраҭара «Аҟазарҭа» аҭыжьымҭа ҿыц егьырҭ аҭыжьымҭақәа иреиԥшӡам. Иахьа ҳара иҳаӡбеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны иаарту ацәыргақәҵа «Аԥсуаа рнапҟазара џьашьахәы» захьӡу шәҳарбарц. Шәааи, ҳаҭаап. Маи 18 рзыҳәан амузеи аусзуҩцәа ҳара ҳныҳәоуп, аха иарадагьы убри акциа «Амузеи аҵхы» есышықәса ҳхы алаҳархәон. Нас етнологиа аҟәшаҿы есымша иҿыцны ицәырҳгоит аинтерес змоу асасцәа рыдагьы ҳара ҳауаажәлар аинтерес роуратәы, убас сҳәар алшоит. Иахьатәи ацәыргақәҵа злеиԥшым, иара хаҭалагьы иаҳа ирҭбааны ацәыргақәҵа аарԥшуп. Насгьы маи 18 рзыҳәан иахҳартит, аха иахьа уажәраанӡагьы нас асасцәа аҭаауеит, игәарҭон, убри азыҳәан адирекциа нас ҳмузеи аҿы убас ҟарҵеит, иҵегьы аамҭа адҵаны ауаа ирбаратәы, ираҳаратәы убас иаԥшьаҳгеит. Убри аҟнытә иара иахьа ицәырҳгаз ацәыргақәҵа иахьӡуп «Аԥсуа анапҟазара џьашьахәы» ҳәа. Иашаҵәҟьангьы џьашьахәтәуп иара иҟарҵақәо, абри анапҟазара иадҳәалоу ангәоуҭо. Ара иаарԥшуп уамашәа иубаратәы асырҭа, иара асра изку хаҭала аинструментқәа роума, иара иҟарҵоз амаҭәарқәа зегьы ааҳмырԥшызаргьы, ахқәа аарԥшны иҟоуп. Раԥхьа инаргыланы афотовыставка ҳҳәоз, афото ацәыргақәҵа, ара иаарԥшны иауп ажәытәан аԥсуа аҭыԥҳацәа еицырдырқәоз рнапҟазараҿы асахьаҿгьы иаанхеит, афотосахьаҿы. Уи иахьа алшара ҳамоуп иаҳбаратәы усҟантәи аамҭа асырҭа зеиԥшраз, нас зегьы асырҭақәа ажәытә егьырҭ амилаҭқәагьы рымоуп, аха ҳара ҳтәгьы хәыҷык егьырҭ раҵкьыс аҷыдарақәа амоуп. Убри аҟнытә афотосахьаҿы иаарԥшны иҟоуп. Убра, нас, ара апроцесс ыҟоуп аус шадыруло, иара убас иҟоуп иҟаҵаны иҟоу, иаҳҳәап, ашьаршьафқәа роума, акыдыршәылақәа роума, асахьаҿы иаанханы иаҳбаратәы иҟоуп, абра игәаҳҭозар. Нас асырҭа атәы анаҳҳәо, ара иаарԥшуп ара аҟанҷ ааӡарагьы, абагәа шгәылырхоз, нас имаҭәоуп рызегьы, избанзар арҭ арахәыцқәа нас иҟарҵо рызегьы асырҭаҿы ахархәара аман. Ари афотосахьатәоуп исҳәо, убри. Афотосахьақәа раԥхьаӡа акәны ицәыргома амузеи аҟны, мамзаргьы иҟазма уажәаԥхьагьы алшара аҭааҩцәа ирбаратәы? Мамоу, абас инарҭбааны асырҭа иадҳәалоу афотосахьақәа иахьа абас ирҭбааны иаарԥшны иауп. Уи афотосахьа афонд аҿынтә иаагоуп. Афонд аҿы, нас ҳара ҳаетнографцәа еизыргаз, аус зуқәоз амузеи аусзуҩцәа еизыргаз абра иаарԥшуп асахьақәа. Ара тематикала ишаны иауп иара хаҭала. Раԥхьаӡа игәаҳҭар сҭахуп иара асырҭа иазку аинструмент, нас иаҳҳәозар, иара хада ихадаӡоу асырҭаҿы елементқәа ара иаарԥшны иауп. Зегь злалагоз. Зегь злалагоз, иара ихадоу ҳәа иԥхьаӡоуп, аси аԥшыцеи. Абри ижәбоит, аси аԥшыцеи ара иаарԥшны. Иара хаҭала ажәытәӡатәиу ҳмырбаргьы, нас иргыланы, иара ихадоу инструментуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ара ижәбоит, ас аԥшыцеи аҿы ишаау жәбоит ара, даараӡа абас, нас иаҳҳәап, шәахәаԥшуазар, арахәыц ахкылырдоз, да? Убри нас ишеибадыркуа аџьабаа дуӡӡа ацын, аха уи иара арахәыц ҟарҵаанӡа, ҟарҵаанӡа, нас уи иаҭахызеи? Иашаны, нас арахә ирааӡоз арахә алас аус адыруан. Уажә ҳнеины игәаҳҭап уигьы, етап-етапла ишыҟоу ҳазҳәар, ишоуп ҳәа хысҳәаз уи азоуп. Ауасақәа аԥсуаа ианакәызаалакгьы ирааӡон. Ирааӡоз ауаса идырҟәдон, нас алас, ара ижәбоит, ара иаарԥшуп авитринаҿы алас. Уи зны иурыцқьар акәын. нас иуӡәӡәар акәын, нас иухахар акәын. Уи ашьҭахьоуп адырдал аус анадыруаз. Аус адыруаны ианыҟарҵалак арахәыц алархон. Убри арахәыцла ушьҭа амацара акәӡам иҟарҵоз, уи иршәыр акәын. Иршәуаз аԥсабара иадҳәалан зегьы ҳара аҵиаақәа ҳакәыршаны иҟоуп. Ара асахьаҿы ижәбоит аҵиаа ашәыгақәа, иаҳа иудырӡо аарԥшны иауп, амыҵмыџьума, амшаԥашәҭума, егьи ашьамашәыга рҳәоит, џьамбаз рҳәоит ахьӡ, уи егьи асахҭан ашәыга, ари иаҳбоит асахьаҿы. Убарҭ зегьы ашәыгақәа, еиуеиԥшым ашәыгақәа ԥшӡақәа хархәара рыман. Нас аџьымшьацәа даараӡа хархәара аман. Уи адагьы ахьа, акәтаӷьгьы ҳахәаԥшуазар, ахьа ԥштәы убас иԥшӡоуп, аԥсуа ҭыԥҳацәагьы рыхцәы иаладыршон, убри аԥштәы ҟанаҵоит ҳәа, иахьҩажьны аԥштәы ҟанаҵоит ҳәагьы, ус уҳәозар, акосметикаҿгьы убас иаарԥшуп. Абра 6 метрк ауп, усуми, аҭбаара метрки бжаки еиҳазаргьы ҟалап хәыҷык, абри асырҭаҿы исны иҟарҵазоуп. Аха уи аҟаҵара азыҳәан иаҭахын ахсаала асахьақәа. Уи асахьақәа зегьы, нас, зегьы рылшаӡомызт, усуми, уи ибзианы иҭызхуаз, иахьагьы ҷыда техника аҭахуп, аиеи, уи асырҭаҿы инаугаанӡа лара илдыруан изсоз, илдыруан иҟалҵо асахьақәа, иҟалҵараны иҟоу асырҭаҿы. Убри азыҳәан даараӡа пату ақәын убри ахсаалақәа. Уажәыгьы аҭӡамц аҿы ижәбар шәылшоит. Мҿыла иҟаҵоу ахсаала ҭра, адаԥа ҳәа абас ҳҳәоит. Уа ҷыдала ахсаалақәа зегьы, хархәара змаз, аҭыԥҳа знапы ҟазаз, убри зегьы изганы абри адаԥаҿы иҵәахны илыман ахсаалақәа. Уи ахсаалақәа ҭраҿы лара хаҵа данцозгьы убри даараӡа пату ақәын, избанзар ари напҟазаҩымзи, илымаз зегьы еиқәыршәаны адаԥагьы убри лара илыцырҵон. Ҳаамҭазы адиплом пату шақәу еиԥш, усгьы ус бҳәар алшоит, аха абри даараӡа пату ақәын убри ахсаалаҭрақәа. Уи зегьы ихҵәахыз акәын. Убригьы даараӡа исҳәар алшоит. Ахсаалақәа ҟазҵоз, иҭызхуаз сахьаҭыхыҩцәан уҳәар ҟалома? Хымԥада, убас иҟоуп, убас напҟазарыла зегьы ирылымшозаргьы, иара ҷыдала абаҩ ҷыда злоу дыҟам, иахьагьы усоуп, асахьа ҭызхуа зегьы ирызҭыхӡом, усуми. Уа игәоуҭар алшоит, убри ус рҳәон, абри напҟаза, аҵыс мҩас асахьа ҭылхуан. Уара убарҭоуп, абра ак шәсырбар сҭахуп, абни авитринаҿы иаарԥшуп асахьа ахьтәыла иҟаҵоу, усуми, шәахәаԥшуазар, ахьыла еиқәҵаны иаауп акадифаҿы. Ари даараӡа напҟаза бзиа, нас, издыруаз аӡәы лоуп, избанзар ари ишыҟаҵоу жәбоит, ахьыла еиқәҵаны, ахьыла рахәыцла еиқәҵаны иҟоуп. Иҳалҭеит Маршьан, Маршьан Сириа 2008 шықәса азыҳәан, лара иҟазҵаз, изылҳәоз ала, дырҩҭаа ԥҳауп, арҩҭаа, аха абра амҳаџьырра ианцоз убрахь иргазоуп, нас шьҭахьтәы абас Маршьан Набиль абра амузеи аҿы иалҭеит. Иахьа, шамахамзар, иуԥылаӡом ари аус здыруа, знапы алаку ауааԥсыра. Убас шакәугьы, иара абри аҭоурых аиқәырхара, ус ҳҳәар ҟалозар, мамзаргьы иара ахаҭа атехника азхьаԥшра, ҿыц аҭҵаара уҳәа убас иҟоу аусқәа, Даараӡа иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьа, иаҳҳәап, аҿар уажәы уахь иахьарԥшны асырҭаҿы иаҳмыртәаргьы, иара амузеи ҳара иаҳусуп, уи имыӡӡар азыҳәан идҳарбаратәы, ҳарҭгьы игәаҳҭаратәы, абарҭ иҟоу зегьы асырҭа иадҳәалоу амаҭәарқәа ара иӡырганы иаарԥшуп. Иҿыцны, абас сҳәар алшоит, абри ижәытәӡатәиу абра Аԥснынтә игаз ахҭарԥа, абри абра актәи авитринаҿы нас иаарԥшуп, ахҭарԥа иҩычоу арӡыны рахәыцла. Уигьы иҿыцны иааҳҵеит, иҿыцны, бахәаԥшуазар, убри зынӡак иара иҟаз асахьала иҩычаны, арӡыны рахәыцла иҩычаны ишыҟаз еиԥш иааҳҵеит. Ажәытә техникала. Ажәытә техникала. Егьыс ҳахәаԥшуазар, иара иахьа иааҟоуп Қарҭ музеи искусства ҳәа аҿы, убра Џьанашьа ихьӡ зху аҿы абри ахҭарԥа Аԥснынтә иргаз, 250 шықәса зхыҵуа ҳәа убас асахьа ҳзаарышьҭит, убри ала абри иҟаҵаны иаауп. Иара убас Аҟаҵара знапы алакыз. Ари ныҟазҵоз иашаны Ҭырқәтәыла ҳара ҳџьынџьуаа уа иҟоу иаанхаз даараӡа иқәырханы ирымоуп абри ақәҵарақәа, иара напыла аҟазацәа даараӡа ирацәоуп. Убри аҟнытә ари быԥҳа аҳәара ҟасҵан, лара лусумҭоуп, ишаҭахыз ала, ахсаала ҟаҵаны, напыла иқәҵаны иаауп. Насгьы 2015 шықәса рзыҳәан абра иҟан ацәыргақәҵа ду, акәылӡы ԥара ҳәа иахьӡын, аԥара, акәылӡы ануҳәо, уи иаҵанакӡом ани аибашьцәа иршәыз ҳәа. Уи акәылӡы зырҳәо аметалл иара излырхуаз, аиувелиртә металлқәа, арӡыны ахьы иалырхуаз аҩычарақәа убарҭ роуп, абас иахьӡуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы абра иаарԥшуп, абра амузеи аҿы иҟаҳҵақәоз аелементқәа абра иқәуп. Апарпитақәа ыҟоуп, абас амҿылых, ашыц иалырхон, иуеиԥшым, абрагьы абраҵәҟьа иаарԥшуп, уажәы исшәсырбоит. Абра иаарԥшны ишәсырбар сҭахуп. Абриуа амҿлыхуп, ус ауми, нас икылҵәа-икылҵәаны иаауп ԥшь-кәакь аҿы, арахәыцқәа абас икылхны иаарҵон. Арахәыц атәы анаҳҳәо, абри ирԥоз аххьа ахьӡын, аххьа уи арԥшӡара ахҭарԥаҿы, нас акәымжәақәа рҿы, нас ацгәқәа рҿы убри арԥшӡагас ирыман. Иара ахьтәы рахәыц иахьӡуп асырма. Зны-зынла ирцәеилахоит асырма аххьа, урҭ зынӡак хысуп. Актәигьы аҩбатәигьы абри адекоративтә ҳасаблоуп абри шаауа, адекоративтә, убри алоуп. Нас арахәыц, ахьтәы рахәыц асырма ахьӡуп. Убри асырмагьы ахьтәы рахәыцла иҟарҵон абри аххьа, убри аххьа. Апарпит ари иааидкылан акәу абри Мамоу, абарҭ цыра, рызегьы акакала ара, Асҭан Дадлиԥҳа уахыки-ҽнакала абри аиҳабаразы иҟалҵеит, иара ишаҭаху еиԥш, нас ирхханы иаауҵоит. Урхханы ианыҟауҵалак, абри уануирҵәиалак, абра иаанахәоит абас абжьқара сҳәар алшоит, урысшәала зев, зев рҳәоит, зев. Убри нас арахәыц аҵудо. Арахәыц анаҵудалак ауп ианусо, асырҭаҿгьы усоуп ишаауа. Шаҟа ирацәоу аҟара еиҳа иҟьаҟьахоит. Абри абра уамак ыҟаӡам, 10 цырак роуп абра иҟоу, аха ипоуп, ижәбома ара ишпоу? Аха иҟауҵар алшоит, иҵегьы иаҳҳәап, абас инарҭбааны, ну, ижәбоит ара ишаау, ижәбома, ара асахьақәагьы ануп, ари ахаҵа изыҳәан иҟаҵоуп, ара ахәшәҭра арӡыныла иҩычаны, нас ахәшәҭра, ари еиҳараӡакгьы акьырахьқәагьы рзыҳәан, нас рыхәда иахарҵон абас, аригьы ижәбоит, ара ахьтәы рахәыцла, асырмала иаҵаны иаауп, ижәбоит шаҟа аҭбаара дуу. Иаҳа ирацәаны абанҭ ишәсырбаз апарпитақәа цыра-цыраԥхьаӡа иҟоуп 40, 60, шаҟа иурҭбаауа аҟара иҟауҵар иҳазароуп. Нас иҵегьы абри асахьақәа хәыҷык, нас асахьақәа ауҭар уҭахызар, ана ԥшь-кәакь ами, ара ижәбома, ара фба ыҟоуп. Ну, убри дара ирдыруан ибзианы, игәылаҵаны асахьақәа бзианы иҵегьы иӡырганы иаарҵон. Уи акы. Нас арԥшӡарахь уахәаԥшыр ҟалоит абарҭ ачаԥразқәа, уигьы уахь иаҵанакуеит, арӡны лыхуп азыҳәан, агәышԥы арԥшӡара азыҳәан, амаҭәа арԥшӡара азыҳәан, аҳәса рзыҳәан рымаҭәаҿы иамоуп, аха уагьы ишаубо, иара арԥшӡара азыҳәангьы, нас аҳәынҵәрас ҩбаны ицоит уа арԥшӡага еидызкыло. Убас уахәаԥшуа. Нас абарҭ абырфын зырҟалоит, абыржәы иаҳҳәап, есымша ацкы, хыхьтәи ацкы ҵаҟа иаҵабҵо есымша ибзырҿыцӡом, усуми, усҟан материал азыҳәан абри аба иҟарҵоз даараӡа ахә ҳаркын, нас уигьы аџьабаа дуны иацын, есымша аԥҳәыс асырҭаҿы иҟалҵар акәын аба, амаҭәа злылхуаз, лыхәыҷқәа злеилылҳәаша, лхаҵа, нас ахаҵа дилалҳәома, аҭыԥҳа дилалҳәома, уи зегьы лара лнапы еиҵылхон азыҳәан, икарыжьӡомызт, рызегьы еидкыла-еидкыланы иаарҵон. Убри Малиа лышәҟәаҿгьы иҟоуп асахьа, абри иеиԥшым аматериалқәа рыла еиҵакны хыхьтәи акьаҿ аҿы иаҵарҵо, ҵаҟа иаҵарҵо, убри зегьы материалқәа хаз-хазны инарҵозгьы аан. Абарҭ ачаԥразқәа рҿы аинтерес замоу уи иоуп, есымша иуԥсахыр ҟалоит, нас хыхьтәи ацкы усгьы ижәдыруеит, ус хәыҷык иаҳа ирҭбааны, хыхьтәи ирҭбааны иарҟьаны иауп абас. Убри аҟнынтә ҵаҟа иаҵдыршәоз иуԥсахыр алшон, ачаԥразқәа рыла иҩычаны, ирԥшӡаны иауҵон. Зыӡбахә шәымоу, абри, иара абри, ааи. Уи абырфынзар ҟалон, уи тафтазар ҟалон, уи кадифазар ҟалон, аԥштәқәа рацәаны иҟауҵаргьы алшон. Ҳамузеи аҿы иҳамоуп ара. Ара ҳахәаԥшуазар, интерес амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, хыхьтәи акьаҿ. Хыхьтәи акьаҿ, избанзар, акадифоуп ари, акадифа ҟаԥшь, изтәызгьы лара Чачԥҳа Инџьы Ҳаным лоуп, ара асахьаҿгьы даарԥшуп, иара илшәыз зегьы инахәаԥшлак, ари ахәыҷы илшәызма ҳәагьы аинтерес рымоуп, аха ари изшәыз дыԥҳәыс, абар, абар илшәҵаны дыҟоуп, уигьы интерес, хахь илшәуп, ҵаҟатәи ацкы, хыхьтәи ацкы ҳәа изҿу ҳахәаԥшуазар, уи акадифала иааҵаны иауп. Нас уи акадифа хыхьтәи ацкы аҵаҟагьы илшәуп лара ацкы, аҩныҵҟатәи ацкы, нас ҳахьтәи многослойно ҳәоит, нас ирацәаны амаҭәақәа аҵаҵаны иауп. Ари хахьӡа арԥшӡара азыҳәан иақәҵаны иауп. Убригьы. Нас ари жәбоит амаҟақәа, арӡын амаҟа, насгьы ара иаарԥшуп, ишәсырбоит уажәы аххьа, аххьа абра акадифаҿы, иара ари арӡын амаҟа раԥхьа усуми, ари акадифа ыҟоуп, ара иҩычоуп, ари аххьала ани апарпитақәа рыла иҟаҵоу. Рӡарақәа шаҟа еиқәаз. Абас, абарҭ. Уигьы абас аинтерес амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ахархәара ахьамаз, зегьы рӡны, арӡыны амаҟақәа рацәоуп, абарҭ рыугьы ҳҿы аԥсуаа рҿы иуԥылоит даараӡа. Нас хахьгьы игәабҭазар акәхап, аҽадык акаҷ зегьы ирдыруеит усгьы, унахәаԥшуа, нас аимхәыцқәа ҟарҵон, ара аимхәыцқәагьы ауп, ҳахәаԥшуазар, ашәыра, ашәыра. Ашәыра амакәан. Ашәыра уахәаԥшуазар, аҽадык акаҷла иааҵаны иауп. Аԥсуаа даараӡа аинтерес. Ҳаамҭазгьы даараӡа актуалра ацуп, абас еиԥш иҟоу атехникала иҟоу. Уахәаԥшуазар, уа абас аформақәа рыла ибзианы иааҵны, орнамент асахьа уахәаԥшуазар, даараӡа иԥшӡоуп. Нас исҳәар сылшоит, абас аҽадык акаҷ адагьы аԥсуаа ахархәара рыман егьырҭ ажәлақәа абри ирааӡоз. Аҟәыд, усгьы ижәдыруеит, аԥштәы рацәа шыҟоу, ашкәакәа, аҟаԥшь, аиқәаҵәа. Убарҭ ирылхны сара избеит Санкт-Петербург амузеи аҿы абрантә игаз 1928 шықәсазы абрантә иргаз. Ашәыра убри аҟәыд иалхны иаан. Даараӡа иԥшӡоуп убригьы. Ари ақьаса, нас рҳәоит, акисет. Уигьы арԥшӡара азыҳәан, ахацәа рзыҳәангьы иаарҵон, аӡӷабцәагьы, нас, дара рымаҭәа иаццо ҟарҵон. Аха амода иацныҟәон, ҳәарада, иҟоуп, аиеи, иашаны иауп, ас уахәаԥшуазар, даараӡа ҩычаны иаақәа, аригьы ахьырхәыцла шаҟа иқәҵаны иаау жәбоит, аформақәа. Џьоукы-џьоукы ус рҳәоит, абри Восток, нас, иаҳа елементқәа еиԥшуп ҳәа. Уи еиԥшзаргьы ҟалоит, избанзар абарҭ иара ашәҭқәа ирну атюльпанқәа абри Аԥсны изҳауеит, ашьха, игәоушәҭыз, иҟоуп убас инцәырҵуа иара аиқәаҵәа ԥштәы амоуп, иара цәыӡны иаауп. Крокус ҳәагьы зышьҭоугьы, уигьы аԥштәы рацәалоугьы атюльпан иаҳа изеиԥшуп, аха даараӡа еиԥшуп. Са ус сгәы иаанагаӡом уахьынтә иааргеит ҳәа, избанзар ара ҳара ҳҿы аҵиаақәа даараӡа аинтерес амоуп, рхы идырхәоз ҳәа сгәы иаанагон. Иашоуп, ушьҭа ус анаукаҿы иаанхазаргьы алшап, аха ариуа аформақәа уаагьы иаҳбоит Ҭырқәтәыла. Избанзар аимадара ҳабжьан, ахәахәҭра ҳабжьан, ара иҟаҵазаргьы ҟалоит, ма уа амал рымазар, уаагьы иҟаҵаны иааргазаргьы алшоит, уиуагьы уԥылоит. Орнаментқәа аинтерес рымоуп ианакәызаалак иаҳзааиуа, абри аԥсуаа иртәыҵәҟьоума ҳәагьы азҵаарагьы нықәдыргыло ауп. Иашаны, ҳара ҳаетнографцәа даара, Мали лҿы даараӡа иаанханы иаауп ахьӡқәа еиқәхаз, ахьӡқәагьы аанханы иаауп. Аха сара сазааҭгылар сҭахуп абарҭ ататашьқәа, абас уахахәаԥшуа, ирацәаны унахәаԥшуа, даараӡа зегьы уамашәа ирбоит. Абарҭ абра иҳамазма ҳәагьы азҵаара аныҟарҵоз ыҟан. Иашаны ари егьырҭ амилаҭқәа рҿы ари даараӡа абри благосостояние уҳәозар, амал змоу, амал аагага ҳәа абас иԥхьаӡан егьырҭ амилаҭқәа рҿы. Ҳара ҳҿы, сгәы иаанагоит, абри аԥсуаа ашҭа анаҳәо иԥшӡаз ирааӡон ҳәа сгәы иаанагоит, ацацаркақәа роума, ататашьқәа роума, убарҭгьы иарааӡон, ргәарԥ арԥшӡап ҳәагьы ус. Убри азоуп ирацәаны, ԥштәы рацәала ирацәаны иара асахьақәа абра иаарԥшуп, иуеиԥшым ататашьқәа ахкқәа. Нас шәахәаԥшыр сҭахуп абра абарҭ асахьақәа, арамкақәа ирҭакны сҳәар алшоит иаасҵаз. Ари асахьа ҭихит, акварельуп ари, акварель ала Габниа Кәасҭа ҳәа асахьаҭыхҩы аибашьра аан дҭахеит, изыздыруа ала, убри иҭыхымҭақәа ҳара ҳмузеи аҿы иаанханы иҟан. Убри сҭаххеит абри абра идырбазар, избанзар аорнаментқәа даара, даара аинтерес амоуп, ара иаагоуп ампахьшьқәа рҿынтә, ауҳалқәа рҿынтә, ахырхықәа рҿынтә иааганы иауп, рызегь аелементқәа алх-алхны, аԥсабара иара иаарԥшу, убарҭ зегьы абра иаарԥшны иауп. Ну, абри унахәаԥшуа, аорнаментқәа ухы ахархәара амазар уҭаххар азыҳәан, ахархәара ауҭаратәы иӡырганы иауп. Нас амузеи аҿы, ара аҵх музеи аҿы иаасҵеит убас астудентцәа, нас амузеи аусзуҩцәа иршәырҵар азыҳәан абарҭ амаикақәа, иара асахьақәа ҭыхны, иақәҭыхны. Ишәсырбар сҭахуп, уигьы ара иҟоуп. Иара абри Габниа Кәасҭа иҭихыз аелементқәа ацҵаны, нас ашьҭаҟа асырҭаҿы магиа ҵас ирҳәоз иуҳәар алшоит абри, нас шәынгьы ирҳәоит ушьҭа, аха асырҭаҿы убас ирацәаны, нас аҷыдарақәа магиа ҵас иаҵаҵаны ирҳәон ажәақәа. Уи убарҭ. Нас арагьы даарԥшуп Гәында ԥшӡа, нас ара лара илызкны аҳәамҭа, ари зегьы иаагоуп, нас аетнологцәа рҿы, рышәҟәқәа рҿынтә исԥшаақәаз рҿы убарҭ аинтерес аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҷыдала, аиеи, исҭаххеит убри убас ирбаразы, избанзар аорнаментқәа ҳара ҳтәқәа рыдагьы убас аинтерес рымоуп, атәым иааиуа асасцәа, адизаинерцәа даараӡа ирацәоуп Урыстәылантәи иаҳзаауа, убарҭ ирҭахуп, шәа ишәтәыҵәҟьоума ҳәа ианҵаалак, ирбаратәы, ираҳаратәы, убас сгәы иаанагоит ари аинтерес ауҭ ҳәа. Нас ахҭырԥақәа уи аҷкәынцәа рзыҳәан уигьы астудентцәа ахархәара раҳҭан, нас даараӡа аекскурсоводцәа сыцхрааит, Ԥра Занҭариа ԥҳа дсыцхрааит, Џьопуа ԥҳа Рада дсыцхрааит, убарҭгьы ирышәҵаны ара, нас абра ихыҟаз асасцәа ҳадкылоз иҳацхраауан убарҭгьы. Занҭара Алма, и Рада Џьопуагьы, абарҭ. Есышықәса иара ацәыргақәҵа ахаҭа аӡбахә ҳҳәозар, амузеи аҿы аҵх ҳәа нас зыӡбахә ҳамоу акциа ҳалацәажәозар, абри азнеишьа ҿыцқәак азышәыԥшаауеит, рҽырыԥсахуеит иара шәформатқәагьы иахьынӡеилыскаауа. Аи, убри избанзар, абри зегьы ижәытәны инцәыругалак, усҟак аинтерес аҵалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит хәыҷык, иахьатәи аамҭагьы иашәшәала иҟалар, иаҳагьы аинтерес роуеит ҳәа. Уажәы абра, егьырҭ авитринақәа рҿгьы абра иаарԥшуп ампахьшьқәа, ахкқәа. Нас ампахьшьқәа ари жәбоит, ԥшьҿык змоу ампахьшьқәа, урҭ нас аритуал еиҳа иадҳәалоуп. Егьырҭ ампахьшьқәа, нас ампахьшьы аҿыӡәӡәара азыҳәан, анапырбара азыҳәан, уи зегьы иаҳдыруа акоуп. Нас аԥсуаа рҿы абра ижәбазар асахьаҿы иаарԥшуп анапыӡәӡәара изку, ажәытәтәи афотосахьа, анапыӡәӡәара, акырфара, асас данааилак акырфара даналаго, нас акырфара инаиԥхьо инапы мӡәӡәакәан днаргаӡомызт, нас акырфара иналгалак ашьҭахьгьы рнапы мӡәӡәакәан ус иҩныҵӡомызт. Усуми, убригьы ҳара ҳатрадициа ишадҳәалаз, ҳара ҳаетика убри иаҳәо азыҳәан убри ирбаратәы ус иҟаҳҵеит. Ҳасасцәа рзыҳәан, нас аԥсуаа ирдыруеит, аха ҳара ҳасасцәа рзыҳәан ирбаратәы, ираҳаратәы уигьы абри иаарԥшуп. Ари, нас, уажәы авитринақәа ртәы анаҳҳәо, ара иаарԥшуп, нас, абарҭ аинструментқәа, ашәак маҷ, нас, иҟоу еиҳа напыла аус зладыруаз. Абра иаарԥшуп аҟада. Аҟада аформақәа зегьы, нас, хаз-хазы ауп, хәыҷык иууа ауп, иҵегьы кьаҿны иауа, аха афотосахьагьы абра иаарԥшуп, ахәыҷы дадтәалоуп фышықәса зхыҵуа, фышықәса инаркны аӡӷаб шьҭа лнапҟазара аалырԥшуан, фышықәса ахәыҷы иаалҵуан, аиеи. Ара ишәахәаԥши, арҭ ахәымџьарқәа роуп, ахәымџьар ԥагақәа, ҳахәаԥшуазар, абри акабас иамсдоит абра. Ари ас ухахәаԥшуа, ахәымџьар, ари аинтерес заҵоу, ари ахацәа рмаҟоуп, аҩныҵҟатәи амаҟа. Урысшәала уҳәозар, нательные пояса. Уи даараӡа ижәытәӡатәи ҳәа иԥхьаӡоуп аетнограф рҿы. Ара ҳахәаԥшуазар, да, шәахәаԥши ара орнаментқәа, шаҟа, да, орнаментқәа, баша иԥны акәымкәан, орнаментқәа рыла иааҵаны иаауп, инеиҵыхны ҳахәаԥшуазар, абас. Иуеиԥшым орнаментқәа ыҟоуп. Абра егьа арԥшӡарақәа. Абарҭ заҟа иԥшӡоу аҟара, аха ахәымџьар ааԥшыр ҟалаӡомызт, есымша иҵәахызар акәын. Заҟа аԥштәқәа, хкы аԥштәқәа ӡырганы ишауа жәбоит, аҩажь, аеҵәа, иуеиԥшым аԥштәқәа ыҟоуп ара. Нас есымша иҵәахызар акәын, аха иԥшӡаӡа иҟаҵан, уи лара лҟаҵамҭа, аӡӷаб аԥҳәыс нас лҟаҵамҭа акәын, аҭыԥҳа лҟаҵамҭа акәын. Ара иаарԥшуп, ирацәахкны, нас ахәымџьарқәа рацәаны, ари аҭаца илшоз ҳамҭақәа ракәын. Абасгьы дырԥшӡон, нас ауаҭынха дахьнанагаз ишаны ирылҭон. Ара уажәы Нарҭаа ртәы ҳҳәон, ара иаагоуп, нас ацәыргақәҵаҿы ирбаразыҳәан аепос Баграт Шьынқәба, Нарҭ рҿынтә иаагоуп Саҭанеи Гәашьа хымш рыла иҟалҵаз адырдыи адыртхеи шыҟалҵаз атәы. Уи жәдыруеит, нас ашәҵла иалхны иаалҵит лашә, абас лара, нас ԥҳәыс амч змаз аӡә лакәын, нас Саҭанеи Гәашьа аҵла хжәаны абри адырды алылхуеит. Адыртхас иҟалҵоит ашьха. Убригьы, ну, убри Нарҭаа рҿы ибзианы иҩны имоуп, аха ара урысшәала иаасит, иааиуа асасцәа игәарҭара азыҳәан. Ара иаарԥшуп, ара абагақәа, исҳәеит, асахьақәа ишыҟарҵоз, нас, ишырааӡоз, аҟанҷ рааӡон, уи асовет мчра анаазгьы, аколхоз, аколнхарақәа анааз ирыдын аҟанҷ, аха уи иҟарҵоз, дара ҩны, доусы рыҩны иҵәахны иаарҵон аҟанҷ, анцәа бзиа ибаӡом ҳәа иԥхьаӡан азыҳәан, наҟ инаскьаганы рыҩны, инаскьаганы акәын имаӡаны ирааӡон, аха иара абырфын рахәыц даара иԥшӡан. Убри абырфын рахәыц иалырхуан еиуеиԥшым, шәахәаԥши, ампахьшьқәа, аха ара абамбагьы алоуп, ара абамба рахәыцгьы алаҵаны иауп, аха даараӡа иԥшӡаны иаауп. Уажәы ибсырбар сҭахуп абри иара Аҟанҷ, нас, абырфын рахәыц. Ара уахәаԥшуаз абырфын рахәыц хәыҷык иаҳа ишәпаны иаауп, усуми. Аха даараӡа ари иршәон, ишәны, нас ахархәара рыман уигьы убри. Абамбагьы аԥсуаа ирааӡон, уигьы ҳахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәса аан абамбагьы ааӡара иалагеит, аха иахьагьы ҭаацәарақәак рҿы абамба рааӡоит, аха дара рхазыҳәан. Аха усҟак ахархәара ус ирмоуӡеит, нас ари абамба инструментгьы ыҟоуп ара ацәыргақәҵаҿы, астационартә ацәыргақәҵаҿы, уа иаарԥшуп абамба гәылхга, абамба рыцқьага ҳәа, уигьы нас усҟак, ушьҭа исҳәар алшоит, уигьы Аԥсны усҟак иаанымхаӡеит. Абри шаҟа аамҭа ақәдырӡуаз? Аиеи, ари асырҭаҿоуп ихарҵоз, ижәбоит ара. Ари напыла ушьҭа. Абри асырҭа инахыслак ашьҭахь, нас напыла иаарҵон. Убригьы абас иааӡаны иауп иахьатәи ацәыргақәҵа. Ушьҭа абарҭ ауарҳалқәагьы ртәы анаҳзҳәоз, абарҭ орнаментқәа, аԥсуаа рҿы орнаментқәа аанханы иауп аҽышьҭра ҳәа. Емаль лҿы усҟак ирацәаӡым иаанхақәаз, иаҳзаанхақәаз, аха иара иҟоуп аҽышьҭра, алашьҭра ҳәагьы ауп. Иҟоуп даараӡа алагьана сахьа змоу ҳәагьы. Уи ирацәаны абас игәылакны иауп, азыҳәан алагьана сахьа ахьӡатәны иауп. Нас иаарԥшуп аԥсаатәқәа асахьақәа, орнамент. Абра ижәбоит абна аҽацә. Абна аҽацә, уи аинтерес дуӡӡа аҵоуп аԥсуаа рҿы. Нас џьоукы ус рҳәоит, ари ашәарыцара изкуп, егьи ҳәа, аха абри ус рҳәоит, ашьабсҭагьы, абна аҽацәгьы аԥсы ныҟәнагоит нырцә ҳәа, аӡы ианыруеит ҳәа, убас ирыԥхьаӡоит сахьҵааз, иаҳҳәап, Ҭырқәтәылагьы убри ҳдиаспорагьы убри бзианы иаанханы иауп. Насгьы аритуал, ари атрадициа иаҭәқәоу атәы анаҳҳәо, абна, ауаҩы аҩны ааӡара далагаанӡагьы абарҭ абна аԥстәқәа ахархәара аман ҳара ҳатрадициақәа рҿгьы. Иаҳҳәап, абнаџьма. Уигьы иаарацәаны иаарԥшуп ҳара ҳатрадициаҿы абри аҩны аџьмақәа рааӡаанӡатәи убарҭгьы зегьы иадҳәалоуп, ари ирацәаны орнаментқәа даара аинтерес аҵоуп, иҭуҵаауазар. Аџьабаа ду здыжәбалаз аекспозициа, нас ҷыдала азнеишьақәагьы азышәыӡбеит. Ишԥарыдыркылеи аҭааҩцәа? Даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, агәахәарыла ирыдыркылеит. Аинтерес, ара иҟан апрофессионалцәа, амузеи аусзуҩцәа, иаша азыҳәан аамҭала ари ирласны иҟалаз акоуп ҳәа сҳәар алшоит, избанзар ари шықәсыла аҽазыҟаҵара акәымкәан, ҩымчыбжьарыла, зныгьы салагарыма, салагарыма ҳәа сгәы иаанагон, аха нас ҳмузеи аусзуҩцәа ианырҳәа, абри саангылеит, абри асырҭа иазку иӡырганы иаасҵап ҳәа, ну, иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, изгәаԥхаз даараӡа ирацәоуп. Уи изаҳан инаргәаԥха ашьҭахь, Аркади Иванка-иԥа иҳәеит, даҽа 10 мшҟа иҵегь иадҵаны иааҳҵап, аинтерес рымоуп ҳәа аниҳәа, иҵегь иаанҳажьит.